Bikin tempelan kulkas lagi. Kali ini aku mau bikin dari foto ya, potong aja sesuai pola. Di sini aku pakai laminasi dingin, langsung tempel aja. Rapihkan. Setelah itu potong sisa laminating dinginnya. Lalu potong pinggirannya melengkung. Belakangnya tinggal tambah stiker magnet. Nah, jadi deh. Tinggal ditempel di kulkas. Jangan lupa follow biar gak ketinggalan DIY project selanjutnya. Terima kasih.